ghaq Smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq. Zanrsanrkhof dmq. Nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjur, guiqlanq huiq yawjawr sar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq aryamq keuvle-eu mirnya, ngar nar-aq miqlur le. Aernaeq iqnan ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq aryamq-anr ngar nar-aq maernmr baq maqbae, naeq yaq, miqdzaq arbar barloq laer teu hmq janaeq-eu jeq laer laeqhmq taq-eu le. Daqor dzer nar-aq duq yoer ni ja law mirnar khaq law de. Aernaeq naeq yaq, miqdzaq arbar barloq laer teu hmq nar-aq teulof ja-eu nga. Arhu ba, mirkhanq-eu khoertav bae ngar laer ngeur-eu taf nar-aq, miqdzaq jaqter arnar khawf ni dov-eu miqdzaq arbar barloq laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu law nga jeq. Tsawrkawr arnar khawf ni tsaq, yawshaq nar-aq lawrjar yaer lof-aer shaw, pyawqnaq nar-aq lawrmar yaer lof-aer yawkhaer mardir jaq-eu mirnae nar-aq, teughaq nae duqkhaq khardzae mir nga laer ngeur-eu taf nar-aq, jaqbof lor yaer daeflar. Teughaq-euq tersar nar-aq, daqyuq ganma manr-eu tersar lof-aer arnar khawf ni narhaq muiq nga jeq. Aernae teughaq nar-aq, aqlmq tsawrkawr yawkhaer mardir tsaq-eu mirnae, aqli zaqguq juq teughaq-euq dawqpae bae tiq ghaq jir ni-euq maqle keuv sar nga jeq. Aernae miqdzaq arbar barloq laer kur-eu teughaq jawr-eu mirkhanq khoerkhanq bae nga laer ngeur-eu taf nar-aq, mawrghae arnar khawf ni doer, irshaq arnar khawf ni shaq-eu arpuir puir zuif laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu nga jeq. Teughaq nar-aq, yawqnan navluf ghaqmanr manr dzaq manr dzaq-aer daef-eu nga jeq. Tiqnan-aq, arpuir puir zuif laer kur-eu teughaq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, miqdzaq arbar barloq jawr mir bae ghaqmanr manr dzaq ler-eu jeq laer le-euq nar-aq, miqdzaq arbar barloq khoerghaq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, arpuir puir zuif teughaq bae yarkmr biduq-ir-aq nga jeq. Arnar-aq, arpuir puir zuif nga laer ngeur-eu taf nar-aq, ghanr khawf dzaq-eu khawf tsaeq nar-aq, yaceq miqshaer laer dzaw toev nae le-aq nga jeq. Arnar-aq, ghanr khawf dzaq-eu keuvlar nga laer ngeur-eu taf nar-aq, arpuir puir zuif khoerghaq bae nar-aq, ircuf bikhof-ir, miqdzaq bibaw dov nae, miqdzaq arbar barloq aqyawf nga laer ngeur-eu taf nar-aq, ghawqnyoer shar-ir-aq nga jeq. Arnar-aq, miqdzaq arbar barloq khoerghaq ghawqnyoer shar ghaq-ar nae-euq ghoflar nae nga laer ngeur-eu taf nar-aq, aqyawf nae puqtaq yaf-euq ya uv khoer yur dov nae-euq, yaceq miqshaer laer dzaw khoerdawv urtaq-ar nae, khawf dzaq-eu jeq laer ya uv ciqdov ler nae nga laer ngeur-eu taf nar-aq, yaceq miqshaer laer dzaw anr-eu mawrlar nga jeq. Khoerngae jawr, arpuir puir zuif nga laer ngeur-eu taf nar-aq, miqdzaq arbar barloq bae, Nawr miqdzaq arbar barloq laer tsawrter teunav ni dov hawq ni, yaceq miqshaer laer dzaw jir ni dzaqkhawr-aq nga la laer aernaeq-aq nga jeq. Arpuir puir zuif khoerlof aer ngaejawr, miqdzaq arbar barloq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, iqnan-euq garkawv heu aqcawq-anr taq ja naeq de. Maqja gaq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, nawr har aer-eu jeq mr keuv naeq ma. Tiqnan mr-aq mir nyiq nan-euq ghaqgar poeq bifnaeq ma laer-euq aernaeq-eu nar, arpuir puir zuif nga laer ngeur-eu taf nar-aq, ngar har aer-eu lof-aer mr keuv naeq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, nawr ngaq-anr mr dzaq le-awq. Ngaq-anr mr dzaq le nga laer ngeur-eu taf nar-aq, aqcawq-anr maqja naeq-ar. Maqmr dzaq le nga laer ngeur-eu taf nar-aq, miqdzaq arbar barloq yaceq miqshaer dzaq-ar laer aqcawq bae janaeq-ir le laer aertaeq taeq-eu mirnae nar, miqdzaq arbar barloq nar-aq maqghae jeq-aer arpuir puir zuif bae mr dzaq le ma laer-euq aertsaev naeq-aq nga jeq. Miqdzaq arbar barloq arpuir puir zuif bae mr dzaq-ir-aq-euq garkawv teu, mirkhanq kharngeur mir gaqdoe jir ngae pov nga laer ngeur-eu taf nar, yawqghaq navluf tsawqguv-ir-aq nga jeq. Arnar-aq, arpuir puir zuif khoerghaq hawq ni nga laer ngeur-eu taf nar, aqyawf-euq miqzaq aqyawf bae gaq-ar nae mr dzaq le-aq maqngeur-a laer noeq-awr nae, aqyawf miqzaq yar bae le taq-ar nae jawr nae, arpuir puir zuif khoerghaq nar-aq, aqcawq-euq manq ngaq-ar nae-euq dziq-ir nae, aqyawf-euq miqzaq yar mr-eu jawrmir gar aqcir gurnaeq ler-aq nga jeq. Aernae arpuir puir zuif nar-aq, aqcir tov gur-eu nga jeq. Miqmuir miqdzaq marmar har-or, tsawrter dov-eu miqmuiq, hawrtaf dov-eu miqlor law ya. Smrnoeq noeq-awr noeqdanr doe-eu mar lor, smrdur dur-anr dur yaf lov-eu mar lor. Aqghoe arpuir puir zuif, aqcawq baqlawq maqghoer-eu aqtsawr law ya. Jawqdae yar smr garma maqcawq-eu aqtsawr law ya. Arpuir puir zuif tov gur mir, miqdzaq arbar barloq nar-aq, tov-aer gur khofnaeq-eu nga jeq. Aqghoe zaqjaq baqshaev shaevlanr juq-or, marnae uqpanq gale smq ter ngoer ngae anr-awr, marnae uqkhaer gale smr tanq diq nae diq anr-euq mir-a. Davlawq lawrbaer arca ngeur ngae, zaqlawq khaeq-anr baercir maqka ler-a laer noeqlaw mir nya. Tavlawq tsawrpuir arjeuq ngeur ngae, zaqlawq khaeq-anr kuircir maqka ler-a laer noeq law mir-a. Yawqha guiqlanq yawqha danr ter-anr anr-eu mirnya ghoe-or. Miqjar bar barlof heulof gur ghoflaf ngaejawr nga laer ngeur-eu taf nar, arpuir puir zuiq nar-aq laqkhaq caer duidui lar nae, ngaq-euq miqzaq ngaq bae gaq mirnya laer noeq-awr nae nar-aq, manqpaeq paeq pae irkanr bae caer khof ghae nga jeq. Irkanr caer khof keuv nar-aq, aqyawf miqzaq aqyawf bae parbi gaqlar dzaeq-eu jeq laer noeq-awr nae, yaciv yama yanav aryoeq tiq mawr jawr-eu khoer nyaef-aer nae saef-aer nae nar-aq, ghawqnyoer ghawqmya jeq janr-aq nga jeq. Awr nar-aq, uqcif cif taw taw le nar-aq, miqjar bar barlof yarsmr of lar-aq nga jeq. Arpuir puir zuiq ngar laer ngeur-eu taf nar-aq, laqkhaq caer tavni aqyawf-euq miqzaq bae yawkawr lar-awq. Ghawqnyoer arnar hawqni janrkeuv taq ler. Yawkawr dzaq-awq. Maqdzaq nar tsof-ir shaw nga laer aer ngaejawr, aqyawf-euq miqzaq ngar laer ngeur-eu taf nar, ghawqnyoer tiqjeq jir ni maqjav gar nae, aqjeq par janrkeuv taq ler nae laer narhaq naeq-eu nga laer nar, arpuir puir zuiq khoerghaq nar-aq, janrkeuv taq ma, janrkeuv taq ma. Arnyaf-euq yaciv yama yanav aryoeq khoermawr saef-aer nae janrkeuv taq ler laer aernaeq ngaejawr nga laer ngeur-eu taf nar, aqyawf-euq miqzaq nar, aqhur-e, yaciv yama yanav aryoeq tiq mawr jawr-eu jir ni saef dzaq-eu lawr nar, nymrdanq maqdanq dzaq nya nga laer aer-awr nae caev khof shaw nga jeq. Aqyawf miqzaq caev khof nga laer ngeur-eu taf nar, arpuir puir zuiq khoerghaq nar, dzaq ngae maqkuir, dawr ngae maqtmq ni, nuinoeq arnar hawshaq shar jawr-aq nga jeq. Maernmr baq maqjuq, iqnan-euq ghofdae zaqlanr dawqcawq pu aryamq heugar ja keuv nar ghaq ma. Nawmaf nae narhaq mir noeqmuiq ma.